Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, at Rita Estoya. Birthday Thanksgiving da di Angela Therese Tagines at Paul Mariano. Speedy recovery da di Angelina Lising, Reme G. Mateo, Angel Pajardo, Carmelita Galang, at Felicitas Nucup. Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladua king purgatorio at ding kaladua da di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Hilaria, Natividad, Shirley, Nelia, Jerome, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Gregorio, Jimmy, Rodrigo, Hilario, Lourdes, Etime 40 days, Loreta 9 days, Librado at Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Bang kanita, bebe tang matampanganab kaniting banal a kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pamalunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang makiupaya, ing darapat kapamilatan ding sabla at manatili karing sabla. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang buntuk ning katawan a kekaming bibilungan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang panibatan ning pangametung mi kapamilatan ning kayapan a bubuklud kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, busan mung ing sala ning kekang katutuan ing mantabe kekami, paintulu king kekang kayarian. Uling ya mung bukud ing tune sala keti king yatu. Kristiano ing lagyu mi, at ing ebanghelyu ing ikakatula mi. Mananu na sanang ing lugud mu, yubug na kami, agpang king kekaming pangayaus. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku, a makasukul king uli na ning Ginu, makisabi kung mayap kekayu, king mibie-bie ko sana agpang king sukat nang daptan ding inaus ning Dios. Magpakumbaba kayu sa, maganaka, mapibabata, at misaup-saup king manlugud king metung at metung. Pagkapilitan yung papanatilian ing pangametung a ibat king Espiritu, king kapamilatan na ning kapayapan a bubuklud kekayu. Metung ya mu ing katawan, at metung ya mu naman ing Espiritu. Antimo nung makananung metung ya mu ing kapanayan a kekayung keyaus. Atin mung metung a Ginu, metung a kasalpantayanan, at metung a binyag. Metung ya ing Dios at Ibpa taya ngan. Ya ing makiupaya, darapat king kapamilatan da ring sabla, at manatili karing sabla. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatikit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub king banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban keng numan. Ginu, iti ing balayan a sabik manakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ding taung maglulab king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning anak mu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing tau, neng akakit yung makapaling lulam king albugan, agad yung sasabian king muran, at makanyan pin ing mapalyari. At nung titsup ing angin ning mauli, sasabian yu king datang ing lisangan, at makanyan pin ing mapalyari. Hipokrita, balu yung dinan kabaldugan ing tanda ning banua't yatu. Bakit e yu balung dinan kabaldugan ing kasalukuyan a panaun? Bakit e yu atulan dili yu ing matulid a sukat daptan? Nung delum da ka king usgadu, makipanareglu kang agad king mandalum keka, kabang atin pang panaun. Magkang itaglus ning dalum at ibie na ka king hues, at ibie na ka ning hues karing pulis, at ding pulis isukul da ka. Sasabian ku keka, e ka milual karin, kabang e ka makabayad angga king katataulian a sentimo. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Paano nga po ba tayong makikilala bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko? Na, siguro tayo, no, pag nagkrus, no, kaya may hawak tayong rosaryo, no, Katoliko yan, no. Siguro pag mga born again, nakaipit yung Bible dun sa kilikili nila, no? At yung mga saksi naman, makikita mo, yung lalaki naka-checkered na polo, tapos nakapantalon na pants. Yung mga babae, naglalakad, mahaba yung palda hanggang dun sa talampakan. At yung mga dating daan naman, mahaba ang buhok hanggang dito, yung mga babae. So, ito po yung mga parang signs ng kanilang kinaaniban na religion, o sabihin natin Kristiyano, kung pare-pareho tayong Kristiyano. Pero parang yun po yung mga mabababaw na tanda ng ating pagka-Kristiyano. Na, sa ating first reading ngayon, nabanggit ni Saint Paul, no, ni San Pablo, na sabi niya, pagsikapan niyong maging karapat-dapat kayo sa inyong bokasyon, na sa ikinatawag ninyo, yan, na pagsikapan ninyong maging karapat-dapat kayo sa buhay na kinatawag ninyo. Yan. Referring to the life of the Lord, no? At referring to a life called by the Lord, no? Parang ganun po yun, no? Ang buhay na maka-Kristo, ang buhay naka-Panginoon, no? So, paano po makikita na ang buhay natin, eh, buhay na maka-Panginoon? Buhay na maka-Diyos, buhay na maka-Jesus. No? Dahil may dala-dala lang tayo ng rosaryo? Dahil ba may nagsa-sign of the cross tayo? O kaya yung iba, dahil may iniipit na Bible sa kilikili? No? O kaya naman, eh, mahahabang buhok at naglalagay pa ng belo pag sumasamba, ganun ba? No. Ang bokasyon daw po natin, ang tawag sa atin, ang tinatawag natin sa Panginoon ay ang magmahal, no? Our vocation is to love because the Lord first loved us, kahit na hindi raw tayo karapat-dapat. Na habang tayo'y makasalanan pa, ang Panginoong Jesus ay inialay ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan, no? Kaya tayo tinawag mula sa pagmamahal. Kaya dapat ang buhay natin ay buhay pagmamahal. At makikita mo po yung mga tanda na tayo mapagmahal sa ating kilos at galaw. Makikita yung mga sintomas kung isang tao ay mapagmahal sa pamamagitan ng kanyang pag-uugali. Kaya kung nabanggit na San Pablo, pagsikapan niyong maging karapat-dapat kayo sa ikinatawag niyong buhay, ang buhay na naka-Panginoon. Ibig sabihin, dapat makita sa lahat ng pagkakataon na tayo nabubuhay sa pagmamahal. Ito pong ating ebanghelyo, ito, nabanggit ng Panginoon na pag ikaw ay nagkasala, wag mo nang hayaan ika'y idemanda pa sa korte. Habang maaga pa, ay makipag-ayos-ayos ka na. Ibig sabihin, kung ikokonekta po natin sa buhay pagmamahal, kung tayo mayroong nasaktan, bakit kailangan magtitigas-tigas pa tayo? Di tayo kagad lumapit dun sa sinaktan natin ang damdamin. At mag-sorry, no? Ang isang taong mapagmahal, mababa ang loob. Mababa ang loob, kaya niyang tanggapin, aminin ang kanyang pagkakamali. Na, at ang, yan, no, pati ikaw, pag ikaw naman yung nasaktan, hindi naman kailangan bugbugin mo yung nakapanakit sa'yo. Hindi naman kailangan saktan ang nakapanakit sa'yo. Kasi ang taong mapagmahal, hindi lang mababa ang loob, kundi very gentle. Na, ako po, tingin ko, pag isang taong mapagmahal, ang isang ugali niya ay, ano bang gentle sa Tagalog? Sa gentle, parang hindi makapanakit, maamo. Yan ang gentle eh. Yung parang hinay-hinay, hindi padalos-dalos. No? At siyempre, pag, si Saint Paul din ang nagsabi, "Love is patient." Marunong umunawa at magpasensya. Kahit na siya nang nasaktan, kahit siya na nagagrabyado, pagpipilitin pang unawain ang lahat-lahat. O kaya nagawa niya yon kasi wala siya sa mood. O kaya nasaktan niya ako kasi stress siya. Pilit pa ring inuunawa ang damdamin at ugali ng nakapanakit. Kasi ang magmahal ay ang umunawa, magpasensya. Kaya ito po, huwag nating kalimutan. Ang bokasyon natin bilang mga Kristiyano ay ang magmahal. At kung ipinapakita lang natin ang ating pagiging maka-Diyos, o maka-Panginoon, maka-Jesus sa pagitan na ng rosaryong hawak-hawak natin, o ginagawa nating kwintas, o yung mga Bible na iniipit-ipit natin, at baka nagba-Bible study pa, yan ay mga mababaw. Sorry po. Sorry, no? Pero mga mababaw na tanda ng ating pagka-Kristiyano. Ang mas matinding sintomas, no? Kung sasabihin natin na tayo mga Kristiyano, ay ang kagad tayong makikilala, ika nga sa mga unang mga Kristiyano, na tayo marunong magmahal at tayo nagmamahalan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panalangin ang ating kahilingan, tayong lahat na tinawag ng Panginoon sa buhay na banal, sa buhay na payapa, ang buhay Kristiyano, ang buhay na maka-Panginoon at maka-Jesus. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, dinan mu keng sala, ban abalu mi ing kaburian mu. Ginu, dinan mu keng sala, ban abalu mi ing kaburian mu. Para king Santa Iglesia Katolika, ya sana ing maging mayayakit a tanda para karing sablang tau, bang akit da ing misusundu nang obra king kaligtasan Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala, ban abalu mi ing kaburian mu. Para karing sablang pamuntuk politikal, akit do sana ring tanda ning panaun a kukulait ya para king kalayan, katarungan panlipunan, mipante-pante makataung katuliran para karing sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala, ban abalu mi ing kaburian mu. Para karing daralan kasakitan, ing karelang aklis para saup at lugud, damdaman da sana at tanggapan ding para rang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala, ban abalu mi ing kaburian mu. Para kekatang ngan, akit tala sana at damdaman ding tanda a babie ning Dios kekatamu king kalikasan, king bie karing kapalarian ning aldo-aldo tang pamibie-bie. Akilala tala naman sana ring tanda a iparala ta king metung at metung, king pamagnasa tang lugud, kapatawaran, at pamanalastas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala, ban abalu mi ing kaburian mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ibuklat mu ring pusu mi, ban akilala mi la ring tanda alang patugut iparala mu king metung at metung kekami. Ban ing kekeng yatu maging lalu yang masanting pituknangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing kekeng ain, at mananu sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu at kaisipan, at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dinan mu keng dake king kaganapan na. Misan man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo sinubli ya. Datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, masia tang impupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babie me kekaming katawan at daya ning pakamalan mung Anak, ban iba ing bie mu karing pusu mi. King kekang pakalulu, babie me ing garantia ning kekaming pangayatbus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana, biayan ta ne ing bokasyun tamu, luguran ing Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat.